Ha ko wei ke jingja plo ding ko wei ke trok ke bakit ke jeri kalau kem ding kensan ba di oban bamdo ya ke trok ba di ke jeri blaket ke ke trok rai don bok pat ba ke ke jingja om shimla dan manu manu ban mensau kat kum ke jingte balayo lum la ong ke trok ko beranu number JL North R CG kendai kendai nyusan kabalawan agar tala banit pen hat ke jeri bukit citrok sya utara kan rai hamar ba poi hak surok ba national highway balai po nyau ha shipo mer persa ek Montfort School kani ketrok la kem ding kensan bat kita lid ding besur kai kilo ban bamdu sundan dengan ketrok bat ke jeri bat kita dengan ketrok kani ke jinja kala ja ha ke step jong ka nyau tarik urang pang arah jar aku ar ha ke por ngembasan be JAA bat ki pulit ke jorabat police outpost tang mareyo jing tip kilo lek marmar sekani ke jaka rekat bat sautu ni ki kali penlip ding nrei wat hedian ke jing fresh tom jong ki pulit penlip ding kani ketrok lem ke jeri ke engkong bal antat ba ke jing luksan kala ban kot ciki klor tengka La Subaru bagani ke jingkem ding kensan jo kene ke trok kat arsaka galak bandai dan marga jingtut akan ke kali. Bak nak kaliang ki kulit kedang penolong ya ke jing toket halor kene ke jingja. क्या मालूम कैसे लगा कुछ आप कहां से आया था हम अगरतला से आ रहे अगरतला से कहां लेके जा रहा था ये लक्सर लक्सर क्या था गाड़ी में रबर हां कितना सका गाड़ी है 12 चक्का अचानक लग गया रिकॉर्डिंग कैसे लग गया अचानक लग गया क्या अचानक लग गया आप गाड़ी में थे हां गाड़ी चला रहा था मैं आप लोग रनिंग गाड़ी में आग लग गया हां चलती गाड़ी में चलती गाड़ी में